kobokma karon hwnkhe tei hindi a nukhungni mane kok sana swkang jotono hambai ma rio. Kokni nukhungni hwnkhe tei hindi ani bihik miya bondo nan thamani, hwnkhe bondo nan thamani kiphilliya. Hwnkhe oboni bisingtwi hwnkhe tangwi hindi chwng sarigo to bono chwng naibo naikha, yang khujbo khai naikha. Hwnkhe ang buini bukhugo khobor mankha, ani cherai hwnkhe tai o ani nangphaini bihik. Hwnkhe borok thalaimani bono sao tamo, bachwi chwng o bank o thangsukhana, hwnkhe bo khe sakha tamo ang o Allahabad o thangwi ang rang khe dagana hinwi. Hwnkhe daman pore khe tang hinwi thangsukdi, ang phai tongo. Hwnkhe aboni pore khe borok teha bono swngkha, bachwi nwng bo jaga tong? Hwnkhe nogo ang phaikha, hwnkhe norok phaisidi. Hwnkhe aboni pore khe teisa ang swngsuka bokno, ani bwrwino ta. Bwkha nwng tabuk bo jaga hinwi ang phone khaimani, o kono Dawan tola phaikha, ang o suri chokmani Dawan tola phaikha hinwi sao. Hwnkhe aboni pore khe teisa ani cherai phai paikha, cherai phaima pore khe tei swngmaikha, o malo khe switch off wngthangsu boni phone. Hwnkhe tei kaisa tangwi hindi, chwlani khai to abo tang aswk saimanya bono, mane tongo chao rok hinwi bo. Hwnkhe tangwi hindi bono bo phone khaimani bini khe mane ring khai tongo, ringma pore khe bo ano switch off khe sika. Hwnkhe switch off wngmani pore khe ang parani borokno nungkha, phaikhe phuna, tamo kha eko bini phone rok romliya bwla, ani nokni borok to romliya, romliya. Hwnkhe ang swngwi naikha, hwnkhe o Joy Songrongno ta, chini parani, abo ani mam degmani wngkha bwsla. Hwnkhe bo bo hinwi eko ring khai tongo, eko borok romya bwla, lokha bini bo switch off khai rikha. Hwnkhe switch off khaima pore khe bini simra wng. Hwnkhe taisa ang ui kor sini oro bwkhanai rwnai si, Borun bini bumung. Hwnkhe bono bo khairi naimani bini bo haino hai switch off khai sibaikha sir. Hwnkhe obo hathai khe to wngya. Hwnkhe borok desa khe bono ani nukhungo phaina phaitong. Ang bono kunu mane nini o wngkho ya, ang khe ani bwsa bwtwi to tongo. Ang o bwsa bwtwi bwrwi khe twlang thani o wngkho o. Tabuk rang rok din mane mojori khai ang gari phano chal chai tongo. Hwnkhe o chamani bisingtwi hwnkhe tangwi hinwi ang gari thangkhe chani yango kebo nainai kwrwi wng thango. Hwnkhe oboni bisingtwi hwnkhe tangwi nansi arok somoyo pornani thana nango, omotwi khai nango, ang bwrwi khe samlinai hino. Cherai khorok borok masa phano se kwrwi hwnkhe. Khorok bwswk cherai nini? Ang cherai rok hwnkhe mangnwi. Oh, khoroknwi. Masa khe Debasiri Debbarma, masa khe Lamuko Debbarma. Hwnkhe ani bwrwini bumung to saimana Sumika Debbarma. Hwnkhe tak o chwla bai mane bui jotono parani bo sao. Tak mota moti, bokno bo chwng moti khe nukha, moti soka, borok bo khe sao. Hwnkhe abo ang bo kisa bwkhao tamo hai wng thangkha. Kun jaga rang kwlangwi de borok kharmani molto, kun jaga thanani phataro go thanani de phataro go thanani hinwi age rogo sa sai tongma khwnao. Atwi abo to bo thanani hinwi mane abo kun samai ya atrok hinwi sa khwnao tana age. Bondoni rang twlang bondoni rang twlang thangkha 80,000. Hingke oboni bisingo wngkha tei ani ATM o rang tongma 12 tongso tong sai tongma 14,000 khe age tongmani. Hingke abo twlangwi thangkha, hingke chwla rang no bwswk abo to ang saimanya. Hingke prai rising ya phano age bo sama tongo ani tir nangkha. Mwswk mwswk hajar ni, hingke abo rok phano tongmani bini yago. Abo phai miliwi mota moti romdi tabo, 1 lakh 25 30 to phano wngmano, 25 phano wngmano ta. Hingke abo twlangwi borok thangkha. Hingke thamani pore hingke tabuk borok bo thangkha, borok bo sakha, ang tei nukliya bongno. Hingke bono tang tabuk kobogo, bo desa khe bono nogo phaina wngthung. Hingke ani bwsa mang tongo borok bo. Je ani bwrwino nugwi tongnai rok, kisa request khaio, mane jekhano phano tongthung, bono mane hona khaithung, ani mobile number tongo o jaga, ano mobile number ang bo contact khaithung. Kamini bumung khe Ponchosuri para. Bortoli. Bortoli.